Dalam perjalanan kita melihat tekukur guys. Kita shot dulu jarak sekitaran 50 meter. Kini wae suwen itu guys, ada di pohon kelapa itu ya guys. Nah, kalian bisa ngelihat. Nah, itu yang kecil itu guys. Lihat apa yang terjadi, apakah tumbang tekukur itu? Ternyata waduh, kita coba pakai PCP, ternyata tekukurnya terbang guys di sana. Waduh, Enggak tekan. masa iya? Coba mau diuculi ya bos. Oke, kita lanjut ya guys ke perjalanan menuju spot. Wah,